Hér er partí. Hér er svakalegt partí. Við erum að halda lokahóf. Harðasti iðnaðarmaður Íslands 2016. Við hjá Wurt erum kannski að reyna að gera þetta öðruvísi en önnur fyrirtæki. Iðnaðarmaðurinn er svolítið töff og þess vegna á hann hugsa til okkar. Þeir eru svolítið flottir. Já, gera þetta hlutina aðeins og öðruvísi. Bara að menn hugsi svolítið til okkar. Herrið, já, það var mjög fjölbreytt úrval af iðnaðarmaðurinn í ár. Við fengum gamalt fólk og ungt fólk. Við fengum gluggaþvottamann. Við fengum rútubílstjóra. Þetta var mjög skemmtilegt og erfitt að velja núna þessa topp 10 á listan. Það eru 32 ár sinni ég byrjaði. Bara sjálfmenntis. Og það var náttúrulega alveg ótrúlegur hlutur að svona dóttir mín, hún skráði mig í keppni sem er harðasti iðnaðarmaður landsins og ég vann það. Ég vann bikar og ég vann gjafabréf frá Wurt og hvað? 5 bjórkassa. Ég þakka Wurt alveg innilega fyrir mig.